Hello everyone. So, modal verbs once again. Last time we did can, could to be able to, and this time we have must. Must significa dovere. Must possiede unicamente il presente. I must, you must, he must I, and you mustn't, la forma negativa più il verbo all'infinito senza to. Must praticamente viene sostituito ai tempi dell'indicativo da to have to. I have to significa però anche viene sostituito da to have to al presente semplice. Quindi must, però to have to lo sostituisce anche al presente semplice, ovviamente agli altri tempi dell'indicativo past simple, present perfect, past perfect, future. So, I had to, I have had to, ho dovuto, I had to, avevo dovuto, I will have to, io dovrò. Poi abbiamo should, che serve per il condizionale, uguale a tutte le persone, I should, io dovrei. Should I, forma interrogativa, I shouldn't, io non dovrei. Allora, ci vediamo subito la doppia possibilità al presente di usare must e di usare to have to. Alla forma affermativa, I must è un obbligo che detto su me stessa, ok? E I have to invece è un obbligo dettato dalle circostanze, una cosa che è molto più costringente, che posso fare anche controvoglia, mentre I must è qualcosa che decido io che devo fare. Attenzione, alla forma negativa invece i due verbi hanno un senso totalmente diverso. Se io dico you mustn't go out, diventa una proibizione, tu non devi uscire. Invece se dico you don't have to go out, significa tu non hai bisogno di uscire, è assenza di necessità. Ok? Quindi questo è più o meno il panorama generale. Let's go on the book. Page 139, Unit 4b, have to, must, should. Have to or must plus infinitive. You have to wear a seat belt in a car. Do you have to work on Saturdays? I had to wear a uniform at my primary school. I'll have to get up early tomorrow. My interview is at 9 o'clock. Quindi sono tutte cose imposte dalle circostanze. You must be on time tomorrow because there's a test, cosa che è più un obbligo morale. You must remember to phone Emily, it's her birthday. Insomma, non è una cosa dettata dalle circostanze, ma io me lo impongo praticamente di farlo per gentilezza. 3. I love the Louvre. You have to go when you're in Paris. Devi proprio andarci quando sei a Parigi. You must see this film. Devi proprio vedere questo film. It's amazing. Questo must è ancora più forte di you have to go. Have to and must are normally used to talk about obligation or something that is necessary to do. Have to is a normal verb and it exists in all tenses and forms, quindi abbiamo praticamente to have to a tutti i tempi dell'indicativo, ok? Also as a gerund or infinitive, anche la forma ing all'infinito. Must is a modal verb. It only exists in the present, but it can be used with a future meaning. Qualche volta praticamente può essere anche usato essendo presente, ma anche con un significato futuro. You can also use have to or must for strong recommendations. Have to or must, ci sono degli altri casi qui. They have a very similar meaning, non direi proprio così tanto simile. Have to is more common for general external obligations, for example rules and laws, quindi sono obblighi dettati dalle circostanze.
Must is more common for specific or personal obligations. Sono degli obblighi personali, degli obblighi morali. I have to wear a tie, a shirt and a tie at work. Le circostanze mi ci obbligano. I must buy a new shirt, this one is too old now, quindi sono io che mi impongo di comprarmi la camicia nuova. Have got to, invece di dire I have to nel linguaggio corrente, dico I've got to, è la stessa cosa di I have to. Ok? I've got to go now, it's very late. Non potete dire I've to go now, dovete dire I have to go now, e se invece volete fare la forma contratta dovete dire I've got to go now. Don't have to. Allora, don't have to è l'assenza di necessità. You don't have to pay, this museum is free, non hai bisogno di pagare. You don't have to go to the party if you don't want to, non hai bisogno di andare alla festa se non vuoi. Mustn't invece è una proibizione. You mustn't park here, non devi parcheggiare qui. You mustn't eat that cake, it's for the party, non devi mangiare la torta, è per la festa. We use don't have to when there is no obligation to do something, quindi assenza di necessità o di obbligazione. And mustn't when something is prohibited, quindi quando c'è proibizione. You don't have to drive, we can get a train, sarebbe non hai bisogno di guidare. Quindi don't have to and mustn't are completely different. Quindi assenza di necessità. You don't have to drive, we can get a train, non hai bisogno di guidare. It's not necessary. You mustn't drive along this street, it's prohibited, quindi c'è proibizione, non devi guidare in questa strada. Should, shouldn't è il condizionale e significa dovresti. You should take warm clothes with you to Dublin. Dovresti portare degli abiti caldi per andare a Dublino. It might be cold at night. Potrebbe far freddo la notte. You shouldn't drink so much coffee. Non dovresti bere tanto caffè. It isn't good for you. I think the government should do something. Dovrebbero fare qualcosa about unemployment, per la disoccupazione. Should. We use it to give advice. Lo utilizziamo per dare dei consigli. To say if we think something is the right or wrong thing to do. Should is a modal verb, quindi è tutto uguale. I should, you should, he should a tutte le persone. Forma interrogativa should I, forma negativa you shouldn't. You can use ought to. Possiamo anche usare ought to come sinonimo di should. Di solito ormai ought to si usa solo alla forma affermativa. You oughtn't to si usa molto poco. You should wear warm clothes or you ought to wear warm clothes. You shouldn't stay up late. Ok? And oughtn't to lo uso molto poco. Gli esercizi, exercises A and B. Please stop the video and do the exercises. Okay? Correction of the exercises. A, complete with the correct form of have to, positive, negative, or interrogative. I'll have to call back later because the line's engaged. Dovrò chiamare più tardi. 1. Passengers have to switch off their laptops, che sarebbe i computer portatili, during the take-off, durante il decollo dell'aereo. 2. Did you have to do a lot of homework when you were at school? 3. My sister is a nurse, so some weeks she has to work nights, deve lavorare la notte alcune settimane. 4. Have you ever had to have an operation? Hai mai dovuto affrontare un'operazione? 5. Saturdays are the best day of the week. I love not having to get up
early. Mi piace non dover alzarmi presto. Not having to get up early. 6. I had to leave a message on her voicemail because she wasn't in. 7. In the future, people won't have to go to school, non dovranno andare a scuola, they'll all study at home. This is what we're doing at the moment. 8. With old mobile phones, con I vecchi cellulari, you used to have to charge the battery more often. Dovevi caricare la batteria più spesso. 9. Does your boyfriend have to answer his work emails at weekends? 10. The exhibition was free, so I didn't have to pay. Non ho avuto la necessità di pagare. B. Circle the correct form. Tick V if both are possible. You don't have to or you mustn't use your phone in quiet zones. La risposta esatta è you mustn't, perché è proibizione. You mustn't use your phone in quiet zones. 1. Do you think we should or we ought to text Dad, mandare un messaggio a papà, to tell him we'll be late? Vanno tutte e due, should or ought to. 2. You don't have to, and here non è assenza di necessità, but you mustn't send text messages when you are driving. Quindi non devi mandare dei messaggi mentre stai guidando. 3. A pilot has to wear a uniform when he's at work. Sono le circostanze, quindi has to. 4. You mustn't talk on your mobile when you're filling up with petrol. Non si deve parlare col cellulare quando si sta facendo benzina. 5. I have to or I must speak to my phone company. Dipende se la cosa è dettata dalle circostanze o se l'impongo su di me. Vanno tutte e due. My last bill was wrong. La mia ultima bolletta era sbagliata. 6. We don't have to hurry. Non abbiamo bisogno di sbrigarci. We have plenty of time. Abbiamo molto tempo. Okay? So especially remember the difference with you mustn't, tu non devi. You mustn't go out, tu non devi uscire. And you don't have to go out, invece non hai bisogno di uscire. Okay, right, and then we shall do some more exercises next time. Goodbye.